talofa Samoa, APAAU o le talalelei mo oi. E le muta le alofa o le tua. O lea o tātou iai le ni tae au pua oa mātango fie. Ia vivi atu i le tua mea uma e whai manawa. O nisi taimi, e le tinga ina oe ono whaafita uli o tutupu mai. Ia po o le ti a polofoi. Ai mafua, ona ua e alu whaasolo atoa. Whai o lau le malo loi ngā luenga. A ua e asosi tele i mea uma. Ua alu ai lau taimi. Ai leise taimi ma le toa lua ma le whanau. Ua so ona whaalu foi taimi mea le tatau. Ai maise o le mita ma le fia le lei solo i tangata. Ma so ona foa i solo ai lau tamau a ingo. Ai maise o le tautala so o mawhai tatala. Ia po o le ululu whale solo. O le ala le mea e tatau o na whai. Tau mawhai e whaatu langa ni tua oi o lowo langa ia so uma. Taimi whai ngā luenga, taimi malo lo, taimi male ainga. Mana tua le upu fo i lea a Samoa. Ia mua i toto le niu o le tua oi. Ona e alu ai lea mawhai isi mea uma. O le tali o lo ta oto i Faataoto i luasu ma lima whai upo sifulu ma fitu. Ia sea ona e alu atu i le fale o le lua te tua oi. Ne i musu o ia i ate oi. Ma ino i ate oi. Tu ulo o langa i lalo le taita inga lea ngampa ia. Ona manuia leo mea uma e te whaia. A e manawa loa, alu sao loa i le fale, e whaisi na malo loa. Whaise taimi e te aluai e wha malo stino le malai. Ia lava se taimi e malo loa i le tino. Samoa o lau tatalu. Ia e anga lelei mai lava singo le nei aso. A o mai mātou, ina io mātou i loa to tōni tua oi. Ne ia aua ne i mawhatia i mātou i o mātou whai o mawhai. Ne ia aua ne i polonga i mātou i whaafita auli tutupu mai. Whamanuia i si o mātou atunu pele o Samoa. Ono Yesu wala tuaila mātou tatalu. Ameni. Manuia, whaiva malava singo le nei asu.